donc zubana tuti abo bantu bose kino sont pas nommés par décret parce que utari nommé par décret mu bisanzwe ubura umuntu uje gukora leta kubera ubuhinga bwawe wize uri mu dogiteri nyene wize en sciences politiques en géographie wize ninze kuja gusaba muri politique canke nibiki abaganga tie specialist uraje ubuhinga bwawe uruma wose uva niki uruma magistrat wose kuja muri magistrature uva wize nintuze abo rero imishara baca bakraye usanga arabira hirya hariya ikigendi oro nabone bariko baraha za service nyagihugu ahanyu uzosanga umudogitera genda ari muri surije umudogitera usaga embwa ngaho umudogitera yize umwaga cyangwa umudogitera yigisha bya university tubahe bajya amahera gumaherera muri acaje umahera muri babandi nyene bashinga amateka mugosanga babahinga ariko barafasha wamwe y'umuto muto kwigisha n'abana bazokwigisha abazovura abantu nabo baganga mukaza kubafata ari batanga za service muga muri budget ucubikira muga bahageze gufata tuti dufati ama miliyoni turungike mu makoperative mvangwe ngo amakomine aronka gutyo biroroha karazonyurutswa bitse Amerika guhemba umuganga ko yajana ahantu atazosubizwa yibwe iyo reparation budgetaire ni yahi iyo juste iyo besoin budgetaire ni yahi intebe le bantu pupitre izo miliyoni n'amajana ngaheza mu myavu mbwa ntiboneke wonge gute ingene miliyoni hafa miliyaridi amajana 350 hafa mbagiye mu myavu mbwa ntuyibone gushika hano umushikiranganje bijerwe yidoga imiliyoni amajana ngahe mu bya muri ngo amahera ngo yo makomine ngo azosubiza ngo mbe atazi ngo turiko turayishuza wishuza ndegashe wishuza makomine iyo myaka wishuza nde ayo yari kuri ntebe yari guhemba abantu abatuvura abatwigisha abadokiteri achatangwa n'amadisikuru yo gufata abadokiteri yuko atacu bamaze uza yari dokiteri akaza aje kuronka akazi kubera ubwo bwenge bwiwe urumva wonye biragoye haryoshe wa wundi aza kugusaba akazi ari ukarinze no ahandi aba professeur d'université usanga bashaka no guhema gusumba memere ministre professeur d'université memere ministre ari nduze twarabara heza kabasuri ubwenge wize kurafuruma igihugu